Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Kan channel kan tuah ṭhat duh ruangah February ni 5 ni ih kan thuthan net kha tuizing tiang thuthan peh thei loin kan um ih, asinain tuah cun Pathian zarah kan ṭheh deuh thaw thlang ih thuthang than kan run thok thlang ding. Thinsau tein rak hngak ringringtu mipi nan zaten lungawi thu kan lo sim ih Chin Info in cibai kan lo buk a si. Tuini 2025 March ni 21, tlawngkai ni 5 ni sim lamah cun Tlangzar khua bom thlaktu mipi ralkap an si tiah SAC in an puh linglet. Falam khuapi lak operation ah SAC ralkap thi le hriamtuar an tam. CNO UCR hrang mipi ih leihmi meithal zun 13 a thleng. Yangon ah hriamhma pu Chinmi pakhat ih ruak an sar. Dothlengnak kum 4 sungah CDF Hakha ralkap 52 in nunnak an hlan ih mi 183 in hriam an tuar. Indaw ah SAC 33 an thi, 31 an kai ngah. Thailand ah Kawlram mi 17 an kai. Kani khua ih Pyusawṭhi an kap that. Israel in Gaza an kap sal. Trump ih hruainak in tuikum sungah remdaihnak a um thei a beisei thu Zelensky in a sim. North Korea in vanzam kahnak rocket zohhniknak an nei. Hnawmhne pawl kan thianfai lo asile US lawngpi a pil ding tiah Elon Musk in a rel. Tile nikhua thuthang, ni 15 sung nikhua thlirnak, cun sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tlangzar khua bom thlaktu mipi ralkap an si tiah SAC in an puh linglet. Chin ramkulh Falam peng Tlangzar khua cu SAC raldo vanzam in bom a thlak ruangah biakinn le inn pawl an siat. SAC ih thupom thehdarhnak Telegram ih MRTV News Channel ihsin dothlengtu pawl ih pukpi kahmi ruangah siat an si tiah thuphan fimhring perin an phuang. March ni 16 ni ih Zalen Media ih post mi screenshot la tahrat in MRTV News Channel cun tuvekin thudik lo an thehdarh hrimmi a si. Subscriber 17,800 neimi MRTV News Channel cun SAC ih bom thlak ruangah biakinn le inn pawl an siat tiah Zalen Media in thuthang dik lo an thehdarh tiah an puh sawn riangri. Cuih an TV thuthang cu March 19 zan tiangah mi 560 luan in an zoh ih react petu pahnih te an nei hleuhli. Zalen Fact Checking Team in an hliakhlai tikah Falam peng Tlangzar khua cu March ni 16 zinglam nazi 1 hrawngah SAC raldo vanzam in bom a thlak ih biakinn telin inn paruk lai an siat tiah thei a si. Tlangzar khua hi Falam peng sung Falam le Hakha hlehkahnak zin tluan ih ummi khua a si ih a siatmi biakinn khal UPC biakinn a si tiah tualsung nupinu pakhat cun a rel. Aw si, vanzam in bom a thlak a si ko. Inn li cu an siat verver ih biakinn khal a siat. Cun inn dang pahnih khal mal lai an siat. Zan ih rep lai fang a si ih vanzam ih bom a ra thlak caan hi. Khuasungmi pawl cu nikum lam ihsin khuadang ah ral an tlan hai ih milai siatsuahmi cu a nei lo, tiah a rel. Tualsung Chin media pawl khal in March 16 zan ah SAC jet fighter in bom a thlak tiah an ngan hai. MRTV News Channel hi a hlan ihsin SAC vulhmi media a rak si hrimhrim ih SAC dodaltu pawl kom le bulpak pawl ih thu cu dik lo zet ih puh tahrat in an phuang an ngan ringring. Casiartu le thuthang ngaitu mipi in online par ih thuthang darhmi pohpoh zum cih mai loin tualsung media rinsan tlak pawl ih tarlang dan bih le ngaitel hram dingah kan forh aw duh, tiah Zalen Media cun a rel. Falam khuapi lak operation ah SAC ralkap thi le hriamtuar an tam. 2024 November ihsi thokmi Chin Brotherhood ih Falam khuapi lak operation pi cang cu tufang hi nasa tak ih nor rero lai a si ih, kaphnih thi le hriamtuar an tam veve vekin SAC lam cun calcau le thih thasuah in vanzam a mak ih mak in an hawi a si. Nikhat thil thu ah vanzam ih bom voi 150 luan an thlak caan hman a um. Operation kaihruaitu CNO Defense Secretary Mai Yin Hua Thawng Luai cun, tuiṭum cu rampi pakhat do vek rori in si in do. Falam ah hin ziang khur sung suak mankhung lawmam sawm um ih cuti nan thlah sian lo. Falam ih raldo vanzam pawl cu an pial aw supso ih mah le mah hman an pah aw kei ti ding khop a si, tiah social media ah a ngan. Nitin cawl lo ih vanzam a mak ih mak ih an hawi tlunah ralkap thazaang khal an run thlak bet rero cingin March ni 17 ni in ni 20 ni karlak vial ah SAC ralbawi sur Battalion Commander Lieutenant Colonel Wei Lin Htun le Deputy Battalion Commander Aung Ti Hah telin minung 23 an thih thu fiangfel in thei a si. An hotu lu bik pahnih an thih cun Falam SAC hmunpi ṭankhawhtu ralkap hrekkhat cu an ralthuam run tlansuah pit in Chin Brotherhood kut ah an pe aw hai. Vanzam ih an run thlak betmi pawl khal ziangmawzat cu an rak thianfai thei ih nungdam ih kaih ngahmi khal an neih thu thei a si fawn. Falam khuapi ih SAC Khalaya 268 hi hmunhma rem tuk ih hung aw a si hlei ah Falam District sung ih SAC hmun dang mipi ralkap ih an lak cupco ihsin an thlaṭem in bunker mak tara in an rak tuah ruangah tuvek ih laklawk mai a harsatnak a si. Cun district hmunpi a si tikah SAC lam hin vun thlah muarmo ding hi an ngai ngam loin ṭanpi sir an khawh sin a lang. Kawl media pawl in Battalion Commander Lieutenant Colonel Wei Lin Htun le Deputy Battalion Commander Aung Ti Hah an thih thu an tarlang hai ih an tlawmla le lungphang in tlunvan ral an thawh sinsin a si thei. CNO UCR in mipi ih an leihmi meithal zun 13 a thlen thu an phuang. Chin National Organization ih a hngetek pakhat a simi Lairawn ih hrambun CNO UCR cun mipi ṭangrual thawhkhawmmi ih an leimi meithal zun 13 cu an kut ih a thlen fel thu le neta ah cu hnak ih tam thleng bet ding a um lai thu mipi hnenah lungawi thu simin an than. Ram le miphun duhdawttu pawl in nan rak pekmi sumpai thawn kan leimi meithal zun 13 cu kan hnenah tluangten a thleng zo. Cun neta deuh ah hi ai tam a thleng bet lai ding. A rak petu nan zate parah kan lungawi ngaingai. Hmailam khalah thlacamnak le sumpai in in ṭanpi vivo kan ṭul. Cun hi meithal pawl hi mipi mitthli tlatertu si loin mipi humhimtu si camcin seh, tiah CNO UCR ih official page ah an tarlang. CNO UCR hi CNO ihsi inn dang tlei si loin Chin mipi tamzet umnak le khua hi hlan ihsi kan ram a rak simi Kali Kabaw phairawn ih Chin mipi thlakung zawn dingah CNO ih hngetek pakhat a dinmi a si. Kawl acozah in Sagaing ramṭhen sung ih in dirh peng ruangah cangvaih dan semrem dingin CNO UCR hi a ra suahnak san a si ih ṭuanpi alliance pawl thawn cak zetin hma la rero laitu a si. Yangon ah hriamhma pu Chinmi pakhat ih ruak an sar. Yangon khuapi Dagon nisuah lamah Chin pa pakhat cu hriamhma na zet pu in March ni 20 zingah a ruak an sar thu Zalen Media in a tarlang. Tui mithi hi Chin ramkulh Matupi pengmi Pa Sangpui a si ih kum 30 ṭhami hrawng a si. Pa Sangpui hi a sen ihsin Yangon ih khuasa a si ih a thihnak san cu theihhliah a si hrih lo. Dagon nisuah lam vengṭhen 120nak Minye Cawsua lamzin kap ih lihong sungah a ruak hi sar a si ih a kehlam mitbu kim vel le a lu ah hriamhma a pu tiah a hmutu pawl in an rel. Amah hi Matupi lammi a si. A sen lai ihsin Yangon ih farah tlawng ah a seilian. Tui a thihnak san hi cu by accident maw, mi kut tuar ih thi a si ti cu kan thei hliah hrih lo, tiah Matupi thuthang hram pakhat cun a rel. Midang pakhat khal in, "A thih dan ciah hi zohman in kan thei hrih lo, baih cang sual ih thi ti vial in in run sim," tiah a rel ve. Pa Sangpui hin tuvek ih a thih ah hin a fate pahnih a tanta a si. A ruak cu Myauk U Kalapa Medawi postmortem zung ih an kuat hnu in March ni 20 sun ah khan Hmawbi thlanmual ah an vui liam. Dothlengnak kum 4 sungah CDF Hakha ralkap 52 in nunnak an hlan ih mi 183 in hriam an tuar. SAC in thahrum hmang ih thuneihnak an lak hnu dothlengnak kum 4 sungah hin Chinland Defence Force Hakha sung ih ralkap mi 52 in ram le miphun hrangah nunnak an hlan zo ih mi 153 in hriam an tuar, tiah CDF Hakha in thu an suah. 2021 March ni 21 ni rak dinmi CDF Hakha cun an dinnak kum 4 kimcam a simi tuini ih an thusuah ah tuvekin an tarlangmi a si. Kum 4 sungah CDF Hakha in do awknak voi 326 an paltlang ih Hakha peng sung ih SAC operation 19 an tuahmi ah voi 17 cu an rak do ve thu le Hakha peng sungah anmah in operation voi 150 an neih zo thu an rel. Cuhleiah peng dang ih SAC operation rak kahnak ah ṭum riat an tel ih kem lak le khuapi laknak ah ṭum 12 an tel thu an tarlang. Kum 4 sungah Hakha peng sungah SAC kut tuar ih mipi thi 23 an um thu, inn 260 ur an si thu le tualsung mipi a thawngtel SAC an kaih thu an rel fawn. Cun CDF Hakha hin ram le miphun zalennak hrang dothlengnak ṭhehsuak tiang mipi le dothlengtu pawlkom dang thawi kut kai ih an dotlang ding thu le mipi khal in dinpi ding ih an beisei thu an tarlang tel. Indaw ah SAC ralkap 33 an thi, 31 nung in an kai. Sagaing ramṭhen Khata khuapi ihsi Indaw lam ih ral bawm ding ih ra pok suak SAC ralkap 150 cu an rak kap ih mi 33 an thi ih mi 31 rori nungdam ih an kaih thu NUG Defence Ministry 1 cun tuini March ni 21 ah an tarlang. Kata khuapi hrambun Khamaya Tongya ku pawl cu March ni 15 ah Kata peng Pandaungji, Pandaungli tlang kiangkap ah mipi ralkap ṭangkhawm in an rak kahmi a si. SAC ralkap pawl hi Buhmu Lin Ṭhet ih hohami Khamaya 106, Khamaya 309 le Khalaya 6 an si ih ralkap 150 hrawng an si. Cu pawl cu KIA, KPDF, Kata District Ṭayin Ṭit, Muta Ṭaihne Pakapha le Kata peng Pakapha pawl kom aw khawm in an rak kap ih SAC lam an cang se zet tiah an than. Hi ṭum an rak namnak ah hin SAC ralkap pawl kut sung ihsin MA1 zun 29, MA2 meithal zun ruk, MA3 zun 12, MA4 zun thum, MA11 zun khat, MA15 zun khat, anti-drone gun pakhat, MA10 bom fate 37, MA ziandawng 8000, MA15 ziandawng 2000, 60 mm bom fate 17, ziandawng magazine kawp 113, jammer pakhat, walkie-talkie pakhat, phone pakhat le raldonak lukhuh pakhat pawl an lonsak ngah thei. March ni 9 ni khalah Mandalay ramṭhen Watlet khuapi ih palik sakhan ihsi hmunram nor ih ra feh SAC ralkap 200 rual cu mipi ralkap ṭangrual in an rak nam ih mi 25 an thi. Major Wai Hlaing U le General Aung Kuku pawl telin mi 14 an rak kai ih ralthuam khal 44 rori an lonsak ngah. Thailand ah Kawlram mi 17 an kai. Thailand ram Kanchanaburi district ah nauhak kum 1 mi telin Kawlram mi mi 17 cu dan lo ih an luh ruangah tiin Thailand thuneitu pawl ih an kaih thu Thai thuthangca cun an tarlang. Tuizing March ni 21 zinglam ah khan Kanchanaburi district ah pick-up motor pakhat cu an rak check ih an rak dinter nain dinglawn a mawnglan vivo. Thai ṭuanvo neitu pawl cun motor cu an dawi ih hramlak ah an tlan lut. Driver cu motor tanta in a tlan hlo ziar. Motor ah cun Kawlram mi 17 an rak to ih 17 lakah cun kum 1 mi nauhakte pakhat le nauhak dang paruk an tel ve. Kaihtuartu pawl ih rel dan ah cun puaisa pakhat hnenah Thai paisa bat 10,000 ciar pe in Thailand ram sungah dan loin an ra lut ih tuvekin puaisa pawl in an hlan awk sawngmi a si. Kaihmi pawl hi Sangkhalari palik zungah thubuai orhter an si. Kan ram dinhmun a siat tuk lawmam ruangah huam lo le mai inn le lo seherh cingin sahimnak hrangah a suk a so ah kan tlan ih culak lai ah mi ramah dan lo ih lut tiin in rak kai bet rero hi cu a ning nat thlak zet a si. Kani khua ih Pyusawṭhi ralveng pakhat an kap that. Magui ramṭhen Myaing peng Kani Pyusawṭhi khua ih ralveng ih duty rero lai Pyusawṭhi pakhat cu mipi ralkap in sniper in an kap ih a rak kilnak buk par ihsin a tla that, tiah Myaing Pakapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Sniper thawn kan kap ih dung kan sip cih. Kan kah thlak ve ten anih lam cun nasa takin in run kap ciamco. Asinain kannih cu malte vial kan kap ih himdam ten kan kir sal ṭheh thei, tiin Myaing Pakapha ih ṭuanvo neitu cun a sim. Hi kahdo awknak ah hin Myaing Pakapha, Maji Yaih Kuye Pakapha, Kukarung Ṭaihne Li Pakapha, Tapitaw Pakapha le Kulio Eagle Brigade pawl ṭangkhawm ih an va kahmi a si ih ṭangkhawm ralkap pawl zohman hriamhma ngah lo ten dung an sip thei thu thei a si. Leitlun thuthang in kan run peh hrih ding. Israel in Gaza a kap sal. January thla ih kahcolhnak an phuan hnu Hamas in Israel ralkaih pawl a thlah ṭheh duh lo ruangah Israel in March ni 19 ah Gaza cu vanzam in a kap. Hiti Israel in Gaza a kah ruangah mipum 70 an thi tiah Gaza ih humhual pawlkom cun thu an suah. Kan dung tlawngkai ni hnih ni ih Israel in Gaza a va bom ruangah mi 4000 hrawng mithi an um zo tiah Gaza harhdamnak lam ṭuanvo neitu pawl cun an rel. Hamas cun kannih lam cu kahcolh lungkim tlangnak kan neihmi hi tuini tiang kan fehpi rero lai. Tuvekin Israel in a run cangvai mai hi cu leitlun raldan buarnak a si ih milai covo palzutnak rapthlak zet khal a si fawn, tiin Israel cu an mawhsiat. Israel Defense Minister cun Hamas pawl in Gaza tipikap tluan nan uk peh hrih ih nan ralkaihmi pawl nan thlah hrih lo a si ahcun Gaza mipi tiangin nasa zetin nan tuar in a man nan pe lai ding a si, tiah a hro ve. Israel in Gaza tipikap tluan bom thawi a nuai hnu tuidung tlawngkai ni thum ni khalah Gaza laili um Deir al-Balah ih UN zung cu bom thawn a kap sal ih UN staff pakhat a thi ih mi panga in hriam an tuar timi thuthang a rak um. Asinain UNOPS ih chief a ṭuan rerotu Jorge Moreira da Silva cun cuih thuthang cu a dik lomi a si. Hi hmunram hi cu Israel in raldaihnak hmun a si ti an thei fiang tuk, ti pang thil thu ih a cangmi a si ko ding, tiin a hmuhdan a rel ve. Trump ih kaihhruainak in tuikum sungah remdaihnak a um thei a beisei thu Zelensky in a rel. America rampi thawn siseh, America President Trump thawn siseh, America rampi kaihhruainak thawn siseh, tuikum sungah remdaihnak tluantling kan ngah thei ka zum, tiin Ukraine President Zelensky cun a hlan ih Twitter kan timi X ah a tarlang. Trump khal in Russia President Putin thawn kan kom awk ṭheh hnu nazi 1 sung hrawng Zelensky thawn phone in ṭha tein kan be aw, a ti ve. The White House ih Oval Office ah kan dung naite ah ram hruaitu pahnih hi nasa tein thukam elawknak rak nei hmansehla The White House an suahsan hnuah an karlak a run ṭha sal. US le Ukraine palai pawl in ni 30 kahcolh lungkim tlannak tuah ding ih ruatnak an tuahmi cu Putin in a lungkimpi lo ih cutluk rei kahcolhnak a duh lo thu in a let. Kannih cun kahcolhnak cu kan lungkim ringring ko. Asinain Russia in kahcolhnak a pahbal pang a si ahcun kannih khal in kan airul ve cih ding, tiah Zelensky cun a rel. Donald Trump cun Russia le Ukraine ram hnih duhdan hi rualran zetin kan ruahsak a ṭul, a ti ih Zelensky hnenah tlunvan ral kilven awknak lam ih bom a huam thu khal a sim. North Korea in vanzam kahnak rocket zohhniknak a nei. North Korea hruaitu Kim Jong Un cun an ram ih an tuah tharmi vanzam kahthlaknak missile rocket March ni 20 ni ih zohhniknak an neih cu a va zohpi thu Sakta Korea rampi awsuahnak zung le zuknung lam zung KRT cun thu an suah. Kim Jong Un cun hi missile tuahsuaknak hrang tha a thawhtu pawl parah lungawi thu a sim. An testnak ah hin hi missile system hi rintlak a si thu, a hnaṭuan khal a cak hleice zia pawl ramsung media pawl in an than. Sakta Korea ih missile ṭuanvo neitu pawl cun a system ṭhat zia kan test zo ih a hnaṭuan dan mallai kan zohfel hnuah kan tuah thawk lohli ding an ti. Khuitawk hmunah testnak an nei timi lawngte KRT hin an rel lang duh riai lo. Hnawmhne pawl kan thianfai lo asile US lawngpi a pil ding, tiah Elon Musk in a rel. The White House ih advisor Elon Musk cun, kan cozah hnawmhne pawl kan thianfai lohli lo asile America lawngpi hi a pil mai ding, tiin March ni 18 ni Fox News ih ram thukhel titi khawmnak Hannity ih an tuahmi ah a rel. Himi hi The White House ih kan ratnak san khal a si. Kan ram sungih duhhamnak le nawhthuh, kan rampi eisetu hnawmhne pawl hi kan thianfai lohli a ṭul. Cuti a si lo ahcun America lawngpi hi a pil cing ding. Cuih lawngpi parah cun kei khal ka to ve. Zopoh kan tel ṭheh. Sumdawng milian tampi, company neitu pawl khal hi lawngpi a pil cun kan company khal a pil ve cih ding tinak a si. Curuangah kan theitawk in America rampi damnak hrang zuam cio kei uh, tiah forhfialnak a nei. President Donald Trump le The White House ih advisor a simi Elon Musk cun cuih a thurel cu a tak ih ṭuansuahnak hrang US ramsung a cozah hnaṭuantu tingkhat luan an hna ihsin an banter zo. Kum khat hnak ih tam hnaṭuan hrih lo pawl le kum upa kum reipi rak ṭuan zotu pawl an hnaṭuan neh thei nawn lo pawl hmuitin deuh ih an bantermi an si. Nikhua thuthang. Tuicaan ahcun ni 15 sung nikhua thlirnak kan run than ding. Tuini 2025 March ni 21 ihsin hmaithla April ni 4 tiang ni 15 sung Myanmar ram le a kiangkap nikhua umtu dan ding thlirnak kan run than ding. Tuini March ni 21 ni ah hin Chin ram, Mizoram le Shan ramkulh nisuah lamah hmun bawhkan in ruah a sur. Ṭio le Zokhawthar ahcun simlam kau ah hiti rori in ruah tak zetin a ra sur hruak ih, rei lo te ah a han sal. Tuihni hi Myanmar ram ih hmun dang ahcun nikhua a thiang zet. Kachin ram tlunlam, Myanmar ram laili, Sagaing ram ṭhensak lam ti pawl ah ṭhal ruah mal lai hmun bawhkan in a sur ding ih, nidang khalah cutin a sur peh thei. March ni 22, ni 23, ni 24 ni pawl ah hin Chin ram, Shan ram saklam telin Myanmar ram tlunlam ah ruah a sur peh thei. Nikhua in satlam a pan vivo vekin tikhu le tlangkang, vahnawhnak khu pawl tlunvan ah kai in khuadur ah an tuah aw thei ih, hmun hrekkhat ah tla cun thli le ruah khal a tlun thei ruangah nikhua danglam theimi kan run than ṭheu ding ih rak ngai hram dingah kan lo sawm. Nikhua thu rak rel khal hi cu a tam a mal in a danglam thei ti khal kan run dam khan aw cia duh. Sumthleng ret le sui man kan run than peh cih ding. Tuihni March ni 21 ni leitlun sumthleng ret pawl cu US dollar 4360, 4410, EU 4735, 4825, Singapore dollar 3300, 3350, Thai baht 129.03, 131 le pia 58, Japan yen fang 29 le pia 29, fang 29 le pia 87, Malaysia ringgit 1000, 1015, China yuan 602, 613, South Korea won fang 2 le pia 97, fang 3 le .03, British sterling pound 5655, 5765, Aussie dollar 2745, 2800, Canada dollar 3045, 3105, Indian rupee fang 50 le pia 58, fang 51 le pia 58 an si. Tuihni leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 3047 rori a man a si. Sui man hi a kai lam pan rero lai a si. Tufang hi leitlun pumhuap in sui man a kai nasa ih USA President Donald Trump ih sumtuahnak feh phung in leitlun sumdawnnak a hngawng hlei ah leitlun hmun hrekkhat ih do awknak suakmi pawl khal in lai an rak rel ve zet cu a si hi. Leitlun sui man ah hin sui ounce khat hi US dollar 3000 timi hi tahfung pakhat ih an rak retmi a si. Cuih tahfung cu tui dinhmun ah a lan zo. Leitlun ram thukhel le sumdawnnak policy cangvai tuk tisuar in mipi thinhrip a nungter ih kut sungih sum fai ret le account sungih sum ret ngam loin neihsiah hrang sahimnak hmun ṭha bik ti an ruahmi sui ah an burbun aw ciamco ruangah a si. Leitlun sumdawnnak khawvel ah American dollar parih ṭhum ngam lo an tam ih sui an lei ciamco ruangah tuvek ih sui man a kainak san a si tiah mithiam pawl in an rel. Kan neihsiah umnak ah kan thinlung khal a um ve ti Bible in sim vekin rambuai le leitlun ram thukhel cangvaih rero lai ah boruak thlir thiampa le mikharvarnu cun lennak tlak ih remcannak an rak hmuh thei lai ah khuadang tang ih boruak thlir thiam lem lo hrangah cun zianghman tisualmi nei lo cingin tlaksiatnak khal a thleng thei ve thung a si. Hi Forex candlestick graph hi zoh sehla sui man hi a kai so vivo a si. Asinain tuihni fangte hi malte ṭum zik hret hri vekin khi suklam a hoi. Keimah ih zumdan men ahcun a ṭum lawk a si hmanah tui graph a feh tluan dan a so vek zet khin a kai sal theimi a si. Ka rel sual khal cu a si thei. Aw, khazat kha tuisim lam ih thuthang kan than thei tawk cu a si. A cem tiang in ngaisak ruangah kan lung a awi ngaingai. Chin Info Channel subscribe, like le notification in onsak cio dingah zaangfah ka run lo ngen nawn sal a si. Nan zaten zan ṭha ih hmuh thaw cio uh law.